Molitva svetom Vasiliju Ostroškom. Sveti Vasilije, veliki ugodniče Božji, pomozi svima pa i meni. Veliki branitelju vere pravoslavne, odbrani i nas koji tvoju svetu veru držimo i s nadom tebi pristupamo. Veliki arhijereju Božji, pomoli se Bogu Svedržitelju za sve ljude tvoje, pa na posljedku i za mene nedostojnog i posljednjeg. Tvrdoški viteže i ostroški podvižniče, spasavaj nas od beda vidovnih i nevidovnih. Zapalila te je srpska zemlja kao večnu sveću pred prestolom Boga živoga, pa nam sada osvetli puteve i razagnaj tugu. Molitvama i suzama zagrevao si hladnu pešteru ostrošku, pa zagrej sada Božijim duhom i srca naša, da se spasemo i proslavimo Boga Svevišnjega i tebe sveca Božjega. Sa svih strana sveta priticali su životu tvome bolni i nevoljni i ti si im pomagao, demone odgonio, veze đavolje raskidao i zdravlje duševno i telesno ljudima darivao. Tako i sada pomozi, krštenim i nekrštenim, kao i uvek svima pa i meni. Izmiritelj si bio zavađene braće, izmiri i sada sve zavađene, zbrati mi sve razbraćene, oveseli tužne, ukroti samovoljne, isceli bolne. Sveti Vasilije čudotvorče i oče naš duhovni, čuj i usliši čeda tvoja duhovna u Hristu Isusu Gospodu našem. Amin.